أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada malam hari ini. Di dalam kesempatan ini Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita bersama-sama bisa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan dengan salawat yang kita baca Allah taala menjadikan buah daripadanya kita semakin cinta kepada Rasulullah. Dan mudah-mudahan dengan kita bersalawat kepada Rasulullah Allah beri taufik hidayah kepada kita, senantiasa kita mengerja daripada sunnahnya Rasulullah. Dan mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah nanti kita di akhirat mendapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah Allah kumpulkan kita bersama Rasulullah dalam surganya. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Semaqal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Syahdan. Kemudian daripada itu maka berpaling oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama Jibril alaihissalam pulang turun ke dunia dengan tingkat-tingkat Mi'raj itu sebagaimana kelakuan yang tersebut itu hingga sampai kepada Baitul Maqdis. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada beberapa ciptaannya yang luar biasa, di antaranya Allah taala menunjukkan lawan nabi kita adanya surga dan isi-isinya. Dan pula demikian Allah taala tunjukkan bagi nabi kita neraka dengan segala siksa-siksaannya. Selepas daripada itu Rasulullah kembali menjalani, di antaranya apa? Bersama-sama Jibril berpaling, artinya pulang turun ke dunia. Yang mana turunnya ke dunia sama tingkah lakunya bagaimana naiknya. Macam itu. Kalau pang misalnya amun naiknya semalam ada 10 tingkatan lah, yang mana 10 tingkatan tersebut Allah Ta'ala sediakan bagi Nabi kita untuk 10 naik tangga. Nah ketika itu kita mengenal sudah ketika Mi'raj Rasulullah naik dari Baitul Maqdis ke langit pertama, kedua dan seterusnya ada Allah Ta'ala sediakan 10 tingkatan. Turunnya pengapa begugur kah? Kada, sama juga kayak naiknya, artinya tunggal tingkatan pulang leh inggi mustawa ya leh inggi ke-9 ke-8 namanya Sidratul Muntaha, kayak ke-7 langit ke-7 dan seterusnya. Demi itu juga dan bertemuan pulang lawan nabi-nabinya kayak itu juga leh inggi dan memberikan salam kepada malaikat-malaikatnya. Demi itu juga sampai ke Baitul Maqdis. Nah macam itu. Ini nyaman lah, artinya kalau kita mulai dari bawah tingkatan 1, 2, 3, 4 nyaman aja pulang beri ke bawah ya leh ingin nang susahnya tuh langsung ke atas, lalu kada bisa turun ke bawah ya nambah gugur ngarannya ya leh. Napa maksudnya leh ingin maksudnya napa kita bagus saja mulai sakit dahulu menuntut ilmunya kah lain menuntut ilmunya mulai sakit dahulu biasa aja nang bahasa kitanya tuh kada besangu sakulah biasa aja tak
Istilahnya nang misalnya makan kada tapi nyaman sakulah tu biasa aja. Tapi sah lawan kuitan tu biasa aja. Ya leh tapi sah lawan nang dikasihi tapi biasa aja tak. Karena memang orang syaratnya nang menuntut ilmu, syaratnya diantaranya apa? Memisahi segala yang ia cintai. Nah, perang ninya cintai kuitan, makanan. Ya leh inggih kuitan, makanan guring nyaman. Situ kan nyaman lagi. Kan kita cinta ibadatannya, termasuk nang disayangi. Kenapa? Siapa? Aluhnya misalnya. Nah itu masuk juga. Seorang sekolah kajau, aluhnya tertinggal di kampung. Aja kusarakan lawan pian aja ya Allah. Nah misalnya kayak itu aja. Jangan lawan kawan, namun kawan ini bisa pagar makan tanaman. Ya lah inggih, jadi kita jangan percaya kawan ton Allah Taala aja. Ya Allah, amun bujur jodoh ulun peliharakan. Amun kada jodoh ulun biar ambil kawannya dapat. Mohon kayak itu aja pian berdoa. Wanilah berdoa kayak itu lah. Nah, doa ini inggih bagus saja macam tadi. Nah, jadi apa? Orang itu memang syaratnya apa? Memisahi, meninggalkan segala yang cintai. Nah, macam itu, Bang. Jadi kada apa-apa mulai bawah, mulai kada nyaman. Kayaknya banyaman lah. Inggih lalu kada tapin seandainya nyaman benar sudah. Makanan disuruhi orang, duit dijulungi orang, kan nyaman dah nih. Bini dibiniakan orang, kan nyamannya. Kendaraan disuruhi orang, misalnya tah nyaman sudah. Ya le inggih. Cuma nya karena bakas sakit mulai bawah sudah biasa aja. Kalau bang sombong nya kada. Kenapa jadinya melihat orang sakit bahar sakit dua aja. Kada akan pernah menghinakan orang yang di bawah, kada akan pernah nya kenapa nya merasa sakit. Malahannya ketika melihat orang menuntut ilmu memarasnya, aku bahari juga merasakan macam itu nah duitnya sebaik nyaman ilmu. Kenapa? Karena orangnya mulai bawah. Inggih, kayak itu orang sugih, amun sugihnya langsung menggasut sugih karena warisan dan sebagainya itu kadang-kadang kada tapi cinta lo orang miskin. Coba orang yang misalnya mulai bawah berusaha, dahul mambil lupa, bahari juga, behuma juga, misalnya berdagang juga, hanya orang sugih nang luar biasa hartanya, barangkali kayaknya setelahnya sugih itu sombongkah? Insyaallah kada sombong. Kenapa sudah bertingkat melihat orang yang di bawah nang biasa aja berusaha mengambil usaha banyak, sayangnya. Nah, ya inggih kasihnya, memperhatikannya kenapa bisa juga sakit. Cuma orang langsung dari atas itu jarang. Inggih kasih sayangnya itu orang di bawah. Kenapa? Karena kada bisa merasai di bawah. Nyaman tuh bawah atas. Ya Allah inggih artinya apa bahas di bawah ke atas gitu nah. Katanya nyaman aja manjanakin yang di bawah ini kada apa. Nah, macam itu. Nah, inggih jadi kembali lah. Inggih. Nah inggih jadi Rasulullah setelah turun, nah inggih sebagaimana kelakuan waktu naik, artinya tunggal tingkatan karena semalam ada 10 tingkatan hingga sampai kepada Baitul Maqdis. Mudahan jangan sombong itu badatan. Nah inggih jangan sombong. Walaupun ini sudah nyaman-nyaman binanya leh. Nah bagus-bagus sudah hibat-hibat binanya aja. Jaga bahasa kita mulai bawah juga bahari. Asalnya bungol juga. Ya Allah, asalnya kada bisa juga. Asalnya kada baisin apa-apa juga. Wah ini baisin apa-apa dan sebagainya pintar ada misalnya nih. Sekolah sudah. Jangan lupa bahari bungol juga. Jadi sama aja. Ya Allah, inggih jangan sombong, jangan. Nah kembali. Nah sampai ke Baitul Maqdis tadi. Kemudian dari Baitul Maqdis menaiki oleh Rasulullah SAW atas burak. Nah jadi kembali naiki pulang buraknya. Nah yang semalam sudah ketika Mi'raj Nabi naik ke langit, buraknya tinggal di Baitul Maqdis. Nah selepas turun naik pulang Nabi beserta Jibril alaihissalam hingga ke Makkah. Nah sampai ke Makkah bermula ketika sampai di dalam suatu tempat namanya Rawha. Inggih. Jadi sepulang Nabi dari Masjidil Aqsa Baitul Maqdis sampai ke Makkah itu Nabi banyak berjumpa dengan sesuatu. Nah, di antaranya Nabi dijumpakan Allah Taala ada namanya tempat ngarannya Rawha, yaitu perjalanan 2 hari lagi sampai ke Makkah. Nah jadi ada perjalanan jaka bahasa kitanya tah ini 2 hari lagi sampai ke Makkah, ada ngarannya Rawha tempatnya nih. Nah, antara Baitul Maqdis ini lawan Makkah itu ada namanya Rawha. Para kas sudah sampai lawan Makkah jauh lagi 2 harian berjalan sampai. Nah yalah ini karena kan riwayatnya kalau perjalanan yang biasa nang normal
Baitul Maqdis, Makkah lawan Baitul Maqdis itu nang normal itu 2 bulanan. Kan normal itu nang pukul tarus untanya atau pukul tarus itu kan beampihan supaya laju deh. Ya li jaga kendaraan tuh 60 aja kada laju, cuma kada belum badan. Ya lah gitu laju jadinya. Kada belum badan lah ini 100. Cuman nang kerancakannya 20, 100 itu paling masa 2-3 detik hampir pulang. Kan itu hitungannya kada laju. Biar aja 60 cuma kada belum badan. Ya lah inggih. Ini kayak itu juga jar apa kata-katanya tuh apabila dibukakan nih unta dipukul untanya laju benar berarti nih itu 2 bulan hanya sampai. Nah macam itu laos keleh. Nah jadi sebelum sampai kota Makkah tuh kurang lebih 2 hari perjalanan ada ngarannya Rauha. Maka bertemu oleh Rasulullah SAW ada jamaah daripada bangsa Quraisy yang dikenal oleh Rasulullah SAW akan mereka itu. Nah mendapati Nabi lawan jamaah tinggi rombongan nih di Rauha tadi. Orang mana? Orang Makkah juga. Maka melihat oleh Rasulullah SAW akan setengah daripada mereka itu lagi berhenti bertidur dan setengahnya lagi mencari seekor onta yang hilang atas mereka itu. Dilihat oleh Nabi, ada nang guringan jar Nabi di Rauha tadi istirahat. Ada juga nang cari apa? Cari unta nang hilang. Kan banyak leh. Nah ada nang hilang. Nah enggih ya. Dilihat oleh Nabi. Dan lagi apa dalam perjalanan tersebut, nah sepulang Nabi dalam perjalanan melihat pula oleh Rasulullah SAW pada jamaah yang lagi tidur ada air minum di pasuk kayu diberhentikan oleh Rasulullah SAW akan burak itu lalu diminuminya air itu. Maka hingga sampai dalam suatu tempat Batan murmak karena. Nah bertemu oleh Rasulullah SAW akan kedua jemaah daripada bangsa Quraisy. Nah ini ada pulang tetamu lambi nih. Inggih ada pulang tetamu di jalan tadi yang dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mereka itu lagi berjalan pulang ke Makkah. Hendak ke Makkah juga nih menunggang mereka itu segala unta berpulang dari Baitul Maqdis berniaga. Nah jadi ada juga tetamu jar Nabi dalam perjalanan pulang tadi orang-orang nang antuk berjualan. Nah inggih balihat bang dalam perjalanan lah. Nah inggihnya kada taguring, bangun taguring kada melihat. Ya inggih satu mat sampai hanya kada guring melihat kampung orang ya le. Nah bagus saja tak. Maka waktu dekat Rasulullah SAW kepada jamaah itu maka memberi salam olehnya kepada mereka itu, bahkan Nabi sampai memberi salam. Nah sampai memberi salam maka terkejut oleh segala unta dari suara sayap buruk tadi. Terkejut unta. Ela ingin melihat buruk mendengar suara Nabi terkejut unta. Maka lalu berhimpun segala unta ketakutan satu sama lain hingga jatuh seekor unta lalu patah kaki depannya. Berarti dasar bahasa kitanya tuh bukan sekadar nang kalaunya kita karena saya akan datang. Kalau kita misalnya seandainya ada mendengar, ingin mendengar misalnya orang nang selain ahli sunnah wal jamaah nang mengatakan Nabi itu misalnya Isra Mi'rajnya lawan roh aja misalnya, ingin atau dalam mimpi aja misalnya, kan ada kain nabian lah nang gulungan-gulungan nang macam itu punya kita ahli sunnah wal jamaah rohan wa jasadan, ingin roh jasadnya berataan. Nah ada yang kena ingginan buktinya tuang di mana buktinya? Ini buktilah Nabi itu bujur-bujur berjalan. Bujur-bujur Isra Mi'raj itu terjadi. Ini buktinya karena waktu pulangnya Nabi itu bertemuan tadilah ada yang istirahat di Rauha tadi bertemuan Nabi. Ada yang misalnya dalam perjalanan tadi bertemuan pulang nih bahkan memberi salam karena. Nah itu dalil karena bukti. Itu jadi bukti karena lah. Nah inggih. Nah bahkan yang disalami dari apa? Inggih untanya sampai ketakutan melihat burak tadi. Bahkan ada yang sampai patah kaki unta tersebut. Maka berkata setengah mereka itu daripada jamaah itu, telah aku mendengar akan suara Muhammad memberi salam. Ini tahu bang, nah, ini pina suara Muhammad pinanya nih. Nah maka kemudian daripada itu maka hingga sudah ya Rasulullah terus. Kemudian daripada itu maka hingga sampai Rasulullah SAW di Tan'im, yaitu tempat umrah. Maka bertemu pula olehnya akan jamaah daripada Quraisy, dikenal olehnya akan mereka itu Tan'im lah. Nah Tan'im
Inggih itu hampir kota Makkah sudah. Lah inggih bahkan nang paling dekat lawan Makkah mengambil mikat nih. Mengambil mikat itu artinya baniyat ihram, memakai kain ihram itu kan. Inggih itu ada tempat-tempatnya, ada kawanang sadi di beberang haji, ada Bir Ali, ada Tanaim dan lain-lainnya ada. Yalah inggih mengambil mikat ngarannya nih. Orang-orang anak umrah, anak haji, orang tuh mengambil mikat karena pian nang sembahyang ihram, baniyat ihram, memakai kain ihram itu mikat ngarannya. Nah, nang paling parak Tanim ngarannya. Masjid As. Lah ini paling parak tah. Nih kawah aja tah misalnya kita hendak inggih mengambil pulang kita punya kita saurangan aja apa misalnya kawah aja berapa kali kah? Amun empatan orang taros paling umrahnya sekali, bisa 2 kali, paling 3 kali paling banyak tuh umrahnya tah. Punya ke Makkah tuh. Jadi punya pian mudah gitu panjang umur ada rezeki. Artinya bukan bisa-bisa, artinya tambahin lagi. Nah, itu jangan umpatan rute apa sponsor aja paling 3 kali paling banyak. Nah, asa hendak aja lagi nih, tampulo. Ada orang Baduy dia tahan kaina pulang jinjar. Orang Baduy Pak. Ya le ingin nyaman aja ada saroni mudah nih kau aja cuma tampul di sana maaf Pak ada juga. Ya le ingin mengguring-guring di rumah jadi guring tuh. Ya le kalau mau di situ aku berhimat guring tuh bang jadi situ enak. Ingin tampul nyaman guringannya jangan. Aku berhimat makan tuh bang situ nyaman makan habar makan tuh di kampung Pak. Nang kalau di kampung tuh napa umroh. Kalau di kampung. Aku guringnya berhimat aku dia bilang tang guring aja tuh. Kamu jadi hotel bilang nyanyi aku siang guring itu kada itu memberi supan itu kisahkan itu. Ya le inggih itu guring kau di kampung. Bapak sana ditatani ya. Auto tukar batu tukar kau di kampung. Bahkan kadang-kadang inggih sukari ada aja di kampung. Kurma yang nyaman-nyaman ada di kampung. Ya le inggih apa baju nang dimakan itu ada di kampung haramain sebagainya ada aja. Artinya apa? Beribadah nang nyata. Ya tadi waktu ada biar ambil mikat pulang bahasa tulak seorangan wanita mun kada wani seorangan cari kawan wani. Lah inggih ya alhamdulillah lah inggih itu pas waktu kita tuh lah seorangan bisa seorangan katan ini bisa jaga taksi ke mana aja orang katan ini paham aja bahasa kita nih kali bisa bahasa Arab sabujuran lah batan nih seorang ya sudah tahu diantarakannya nah macam itu inggih amun manggiring kawan-kawan nih ngaran banyak kawan kadang-kadang anak di hotel lah anak berjalanan lah ngalis sedikit nah macam itulah inggih dan bisa juga kawan bawa akan pang aku ambil mikat kita bawa akan pulang nah inggih kawan jadi bagus kita nah inggih jangan karena ya tadi santai jangan nah inggih jangan jadi ada tanim nah inggih tanim itu paling parak sudah Makkah parak benar sudah parak sampai Makkah sudah nah inggih nah yaitu tempat umrah maka bertemu pula olehnya akan jamaah daripada Quraisy dikarenakan olehnya akan mereka itu lagi menunggang akan segala unta berjalan pulang ke Makkah dari Baitul Maqdis pula nah inggih yang nyata nang barataan tadi itu karena menjadi dalil bahwa Rasulullah itu memang berjalan sebujuran itulah artinya ada perjalanannya tuh bukan sekadar menghayal bukan atau sekadar dusta ada buktinya kayaknya ini memang macam itu Allah Ta'ala itu kayaknya membenarkan akan kekasih-kekasihnya baik para rasul, para nabi, para aulia, orang saleh baik dengan mukjizat ngarannya, baik dengan karamat ngarannya, baik dengan maunah ngarannya berarti itu apa? Garang tujuannya supaya menjadikan dalil bahwa ini orang mulia kita menjadikan bukti bahwa ini memang orang nang hebat ada mukjizat ada karamat ada maunah itu membuktikan ngarannya itu dijadikan Tuhan kan jadi orang nang hebat misalnya kayak anbiya kayak para nabi para rasul ada mukjizat ngarannya sagenap panggarang mukjizat tuh supaya kawa membujurakan ini memang orang hebat macam itu ada juga karena orang-orang wali itu napa ngarannya karamat napa jadi karamat supaya membuktikan inggih menjelaskan ini orang yang mulia karamat ngarannya orang biasa orang beriman orang saleh biasa inggih ngarannya maunah ada kehebatan hebat benar saja luar biasa ada maunah atau ngarannya itu pun supaya orang-orang mempercayai bahwasanya ini memang orang nang hebat jadi ada di anak Tuhan kayaknya lah macam itu inggih bukti ngarannya nah, sudah. Cuma nang nyata kita ini kada usah mencari karamat, kada usah nang nyata karamat nang nyata benar sudah napa
istiqomah. Yalah itu yang paling bagus dah. Kada usah mencari karamat nang bajalan di atas banyu, kada usah. Mencari karamat nang kawa manangguh dalam salawar, kada usah. Wah ini ganal barang dia, kada usah eta. Yalah engge, bah ini jam tadi melandau aja nih basuh balu kata kada usah mencari nang kayak itu. Kenapa ngada? Nang cari itu apa? Supaya rajin beramal. Kawa beramal, kawa beribadah, menuntut ilmu kawa, diamalkan kawa, istiqamah aja sudah, itu pun khairun min alfi karamah. Kada usah bahibatan. Hibat kau mengangkat apa sarabanya, jadi pangkatan orang motor tacabur, seorang dipanggil orang tengah malam, dipanggil orang juga lampah. Ya leh, nah inggi nang nyaman tuh napa sudah orang sembahyang hajat sarba bisa bang, nah nyaman dia jadi duit aja juga, nah orang sembahyang fardu kifayah, nah orang mandi orang mati, ya leh, nah jadi duit aja juga sama hajat tuh artinya tuh, namanya orang nang gancang sarabanya tengah malam lah dikia orang, ya leh batajun saurangan lahan lapah juga, ya leh inggi, jadi nang nyata dicari aja karamatnya napa istiqamah, kawa menuntut ilmu, kawa mengamalkan, kawa dirutinakan aja sudah, sejin. Kada usah kain albang pian misalnya ada, ini ada nah amalan nah supaya apa jar? Supaya gancang. Kada usah kalah-kalah aja gitu. Lah engge ada amalan nah supaya kau berhilang. Kenapa berhilang kalau bina orang besarun kada mau tetamu. Engge bayi orang menyurungi limpan taros nah pajar kawan jadi kami limpan taros ada kalihatan jar salahnya han. Tak amalkan nang engge mulai siluman juga nih. Ya artinya apa kada melihat orang aja tapi diamalkan juga itu kada usah. Napa ini amalan nih? Engge misalnya Allah engge supaya napa? Orang sayangan barataan termasuk inya aja bakal kalah aja punya Tuhan sayang, insyaallah barataan makhluk sayang aja. Ya leh. Nah engge. Nah, jadi nyata tuntut ilmu, amalkan istiqamah aja itu luar baik sudah. Nah engge. Nah sudah. Nah jadi sampai maka sampai pula Rasulullah SAW ke Makkah. Nah sudah sampai ke Makkah Nabi nih. Maka berkata olehnya kepada Jibril alaihissalam bahwasanya kaum Quraisy tidak membenarkan ia akan daku. Nah jadi Rasulullah ini manahun juga sudah. Amun macam ini ya Rasulullah kuhabarakan lawan kaumku bisa banyak nang ada percaya. Macam apa kain aku nih? Nah jelas siapa jar Rasulullah. Nah inggih. Nah maka berkatalah Jibril alaihissalam membenarkan engkau oleh Abu Bakar Siddiq. Nah jadi jangan ragu-ragu pian, inggih pian jangan sakit hati, inggih napa insyaallah ada di antaranya Abu Bakar Siddiq kaina nang membenarkan pian wahai Rasulullah. Nah macam itu. Jadi itu Jibril sudah mewanti-wanti sudah. Maka lalu berpalinglah Jibril alaihissalam dengan murakna bulik apa ngarannya Jibril tadi, setinggal Nabi lagi. Kemudian maka setelah waktu subuh maka keluarlah oleh Rasulullah SAW pergi ke Masjidil Haram lalu duduk dengan sendirinya. Nah ini lalu apa sampai subuh. Yalah ini kan malam Senin, yalah ini di waktu sahur nih kan kada lawas subuh sampai sudah bulik. Nah ketika subuh sembahyang Nabi. Nah duduk sendirian lagi memikirkan halnya maka datang padanya kepala kafir yaitu Abu Jahal namanya. Maka berkata Abu Jahal itu dengan halnya berpura-pura kepada Rasulullah SAW, hai Muhammad, mengapa engkau dengan hal ini? Nah inggi, jadi Nabi nih bepandiran lawan sahabat nih, inggi di Masjidil Haram mendengar Abu Jahal. Nah Abu Jahal ini sudah tahu aja. Napa orang yang paling memusuhi Nabi, orang yang paling kada percaya lawan Nabi itu Abu Jahal. Nah inggi. Abu Jahal itu apa? Umar bin Hisham lah. Nah inggih ada Umar Al-Faruq, ada Umar bin Hisham lah. Nah inggih tenang jan Nabi muliakanlah agama Islam dengan salah satu dua Umar. Dipilih Allah Umar Al-Faruq. Nah Umar bin Khattab nah inggih. Ujar Abu Jahal napa? Nah inggih setelah tahu kisah Nabi tadi ujar Abu Jahal berpura-pura kepada Rasulullah, hai Muhammad, mengapa engkau dengan hal ini? Nah napa tadi nangjar bahasa kita nih, napa tadi nangjar ikam tadi napa? Dan apa yang telah engkau mendapatkan semalam ini? Nah inggih apa tadi kenapa kisahnya? Napa tadi malam tadi ikam kejadiannya? Ujar Abu Jahal. Maka menyahut Rasulullah telah dijalankan akan daku semalam. Maka berkata Abu Jahal, hingga kemana? Nah, ini kayak itu pian. Orang batakun
kan banyak kalau as-soal nisbul ilm lah ngaran batakun itu saparu ilmu berarti orang na batakun tuh berarti hendak berilmu barataan lah kada orang batakun inggi walaupun nang as-soal nisbul ilm inggi nang ngaran batakun tuh saparu ilmu artinya bagus yalah inggi cuma kita nang ditakuni nih hati-hati karena orang bertakun itu ada lil istifham artinya apa supaya hendak mendapat paham ada artinya orang bertakun itu lil inkar apa jadi bertakun supaya mendustakan. Nah, lah inggi kan kayaknya takunannya tadi kayak Abu Jahal tuh kayaknya bertakun bujur padahal mah ulu-ulu tah. Apa tadi Muhammad? Mohanya ketahuan apa? Ya lah nama ulu-ulu mohanya ketahuan apa ada serius. Ya lah inggi apa iya tuh itu hendak menyumpanakan seorang aja tak. Inggi bujuran kau mau jangan iya tuh anak itu model kayak itu tah. Ya lah kan ada rajin orang kisah bertakun cuma bertakun ini mendustakan. Wih kayak pati kamu umma lah maharat ikam jangan itu ketahuan itu nya tapi wih jar iya aku jar kayak itu padahalnya kada memuji kita padahal ini apa hendak menghinakan kita jadi paham aja ya lah inginnya kayak itu jangan tapi ditanggapin takunan kayak itu. Nah jadi kembali jadi yang orang bertakun makanya di kitab itu ada pian leh ketika orang bertakun ada yang menghajatkan jawaban itu bagus dijawab orang bertakun inggi macam apa misalnya sembahyang kayak ini kayak apa caranya kayak apa tahiyat tuh bagus kayak penangpasnya sempurnanya kayak apa tahiyat bertakun orang nih cuma dilihat ini memang menghajatkan jawaban jawab bagus tak inggi kita menjawabkan bagus cuma kayak ada orang yang bertakun cuma kada mana menghajatkan jawaban napa ya nama ulu-ulu tadi itu kan bisa dijawab kita. Nah inggi ada orang bertakun misalnya apakah takunannya aja seorang ikam cari kelainnya takunan kelain aja padahal tahu jawabannya tahu kau menjawab cuma kita lihat nang bertakun ini mah ulu-ulu nang bertakun ini kadang menghajatkan jawaban bapak nggak ya pak kita caranya jadi kita takunakan seorang kelain kenapa jika kerjaan kada tahu aja takunan nang kelain bukan kada tahu dalam hati kita nih bukan kada tahu cuma kada hendak menjawabkan kenapa nya kada batah aja memakai kenapa mau ulu-ulu. Nah, itulah. Nah, engge. Jadi hati-hati juga itu kalau kita ditakuni orang. Jadi ada kadang-kadang orang alim itu kadang hendak menjawabkan, kenapa dia kadang menjawabkan? Inya kadang hendak minta jawab juga. Ini ada orang bertakun tulah engge biar bertakun ilmu. Engge kadang-kadang napa inya hendak membanding. Ini nak ada betakun nih pulang lapian hendak betakun inggi amun betakun hendak membanding kada usah itu kada beadab pengaranya membanding atau apa misalnya kita betakun masalah kita nih tahu jawabannya cuma hendak membanding kayak apa jawaban sidin kayak apa jawaban kawan kayak apa jawaban pak guru nang bi nih pulang nang a sudah tahu jawabannya bi pang kayak apa itu ngaranya membanding itu soal adab itu kada bagus itu jangan cuma memang ada kayak itu pian jadi betakun ingin jadi jawabannya ini kada inilah jangan membanding berarti. Nah atau misalnya sudah dikumpulkan bahaya tahibat guru nang anu nah rupanya pendapatnya nah membanding kalau ngaranya leh itu kada bagus. Nah, jadi amun ada pendapat nih kan kada mungkin pangaran manusia banyak nih sama berataan pasti ada balai dan pendapat. Nang bagus kita ya padapnya ditampung. Lain dibanding itu bakal lahe. Bahandangan di tengah lawang namun masuk bakal lahe itu jangan. Cuma suakan berataan. Ini kan gua duduk sini, ini duduk di sini kan nyamannya. Nah, ya kada betah bakal lahe tah. Nah, jangan dibanding, dikumpulkan. Nah ditampung oh pendapat guru A ini oh pendapat guru B ini oh bujur keduanya habis ya sudah jangan dikalurakan salah satunya dosa ya leh nah itu adab leh nah ini nah sudah nah itulah kelakuan Abu Jahal lah inggi betakun cuma mau ulu-ulu nah takunannya mengapa dengan hal ini dan apa yang telah engkau mendapatkan semalam ini ujar Abu Jahal maka menyahut Rasulullah telah dijalankan akan daku semalam maka berkata Abu Jahal hingga ke mana jalan ke mana Muhammad oh inggi
Maka berkata Rasulullah hingga ke Baitul Maqdis. Maka berkata Abu Jahal, kemudian telah engkau berpagi-pagi ini di Makkah pada kita. Ya bahasa kita, umat le ke Baitul Maqdis kamu lah bayi-bayi ini ada pulang di sinilah. Oh, macam itu kan itu. Mau lulu itu. Nah, ingin maka berkata Rasulullah, "Na'am, bujuran." Nah, ingin maka berkata Abu Jahal, padahal ini tiada menyatakan bahwa ia mendustakannya. Nah, kayaknya Abu Jahal ini kayak ada mendustakan. Nah, kayaknya tuh. Nah, bertahun-tahun sebagainya. Hai Muhammad, jika engkau panggil akan kaum Quraisy kepadamu, apakah engkau mau menceritakan mereka itu dengan kabar yang demikian itu? Jadi Abu Jahal menambahi pulang, umah hibatnya lah, akhirnya kita kiau aja barataan lah. Orang-orang Quraisy di Makkah nih kita kiau aja barataan, kisahkan nangka ini jual lah. Anak menambahi mahinakan terus nih. Kan niatnya supaya orang tahu barataan nih bahwa nih Muhammad nih pinama ada-ada. Jangan seorang aja yang tahu nih. Kan macam itu Abu Jahal. Maka berkata Rasulullah, silahkan, na'am. Maka lalu memanggil Abu Jahal akan segala kaum Quraisy. Maka datang mereka itu berkumpul kepada Rasulullah SAW. Maka berkata Abu Jahal, hai Muhammad, ceritakan olehmu akan barang yang telah menceritakan padaku. Kisahkan Muhammad. Kan kayaknya kayak maasi nih. Kayak nang bujuran nih. Maka berkata Rasulullah SAW bahwasanya telah dijalankan akan hendaku semalam. Maka berkata Quraisy, hingga kemana? Maka berkata Rasulullah, hingga ke Baitul Maqdis. Maka berkata mereka itu, kemudian telah engkau berpagi-pagi ini di Makkah pada kita. Maka berkata Rasulullah SAW, na'am. Maka lalu mendustakan oleh mereka itu akan Rasulullah SAW dengan hal setengah mereka itu bertepuk tangan. Oh, hebatnya misalnya lah inggi hebatnya Muhammad taikawa besukan sudah di Makkah lah inggi sampai itu. Dan setengah mereka itu menaruh dua tangannya di atas kepalanya dengan berkata mereka itu bahwa kita memukulkan segala unta siang malam berjalan keras pergi pulang dengan perjalanan 2 bulan, maka engkau mendakwah semalaman saja. Ujian orang-orang nang Quraisy nih, anu bertepuk tangan hebat Muhammad nih, ummah jaga bahasa kayak apa memikirkan kami aja nang besian unta, nang palajunya sudah dipukuli tarus 2 bulan hanya hampai pulang balik bang 4 bulan berarti. Jadi orang-orang Quraisy makanya maka setengah daripada Islam yang gaib imannya telah murtad kembali dari karena mendustakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi pulang. Makanya kalaunya kita membicarakan tentang Isra Mi'raj itu kembali kita nyatakan rancak itu dengan iman. Barataan kita ini dalam agama Islam itu dengan iman. Jadi jangan lapas lawan iman kacamatanya tah. La inggi. Kenapa kadang-kadang kalau lawan iman? Karena kalaunya kita memandang agama ini kada lawan iman, lawan akal itu banyak nang kada akan pernah tarujuk. Yang bahasa itu kada sesuai. Cuma amun ngelawan iman kita pasti sesuai terus. Yang mun kada percaya lawan mukjizat berarti kita kada percaya Tuhan itu kuasa. Amun kada percaya lawan karamat berarti kita kada percaya Tuhan itu maha kuasa. Tuhan itu kuasa. Dalamnya kada percaya nak kisah mukjizat Nabi ini dan itu sebagainya di antaranya Isra Mi'raj kada percaya kita berarti sama memandang Tuhan itu kada kuasa. Tuhan itu kuasa apa yang dikehendakinya terjadi. Tuhan itu kuasa. Amun kada percaya karamat bujur juga kah? Tuhan wali itu kayak itu gawiannya ada juga kah namanya itu. Amun kada percaya berarti kita kada percaya dengan Tuhan itu kuasa. Nah, jadi makanya lawan iman pantas jalah. Inggi karena peristiwa Isra Mi'raj kenapa? Pertama menambah iman. Karena amun iman kekurang iman kita kada percaya kisah ini. Lalu apa kita percaya terus kisah ini, kita peringati terus kisah ini, kita hadir terus acaranya tiap tahun kada baru dulukan. Kenapa? Karena memang menambah iman kita. Nah, macam itu. Nah, jadi kembali seketika Nabi pulang tadi banyak orang yang lemah imannya nih, napa murtad. Nauzubillah. Banyak nang murtad, artinya kembali kepada kafirnya. Kenapa tadi? Karena memandang lawan akal tadi. Janganlah. Maka lalu mendustakan oleh mereka itu akan Rasulullah dengan halnya setengah mereka itu bertepuk tangan tadi. Nah,
Dengan berkata mereka itu bahwa kita memukulkan segala unta siang dan malam pun pergi pulang dengan perjalanan 2 bulan. Maka engkau mendakwa semalaman saja, maka setengah daripada Islam yang daib imannya telah murtad kembali dari karena mendustakan Rasulullah. Maka setengah daripada mereka itu pergi mengkhabarkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menambahkan keimanan takwaan kita kepada Allah. Mudah-mudahan kita hidup beriman dan mati membawa iman husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Dengan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.